How to use German Füllwörter, fill words. Number 1, halt, halt. This is an odd one. It literally means stop. Wir waren halt etwas trinken. We were just drinking something. Wir waren halt etwas trinken. You would never ever write this in a sentence, in an essay. It's very colloquial. Another example would be, ich bin halt so. Ich bin halt so. I'm simply like that. Another example is, es war halt komisch. Es war halt komisch. It was just weird. Last example is, du bist halt älter als er. Du bist halt älter als er. You're simply older than him. Okay, next one. Number 2. Irgendwie. Irgendwie. Irgendwo. Irgendwann. Ich bin irgendwie traurig. I'm somehow sad. Weißt du, das wird mir irgendwie zu viel. Weißt du, das wird mir irgendwie zu viel. You know, this is somehow getting too much for me. Ich habe mir das irgendwie anders vorgestellt. Ich habe mir das irgendwie anders vorgestellt. I imagine this somehow differently. Okay, very good. We had halt und irgendwie. And now look at eben. Eben. We'd use eben in a sentence to say something with emphasis. So for example, was? Sie kann nicht kommen am Sonntag? Ja, sie hat eben keine Zeit. Sie hat eben keine Zeit. Eben und halt can often be used interchangeably in the context of fill words. Sie hat eben keine Zeit. Sie hat halt keine Zeit. Another fill word with emphasis is doch, and you use it often in the context of expressing something in contrast to. So for example, du hast keinen Bruder. Doch, doch, ich habe einen Bruder. Doch is also often used to say that something did happen. For example, ich habe dich doch erkannt. I did recognize you. Das hat sie doch gesagt. She did say that. Das hat sie doch gesagt. Das hat sie doch gesagt. Gehen Sie doch vorbei. Gehen Sie doch vorbei. Pass by. Go by. Das war's doch du. Das war's doch du. That was actually you. To sum up, we had halt, irgendwie, eben, and doch. Do you know any other fill words or you have any questions? Feel free to comment and let me know what you want to see next. Subscribe and see you soon. Tschüss, bis zum nächsten Mal.